Fyrirsætt númer 4 fengin af vísi.is. Rasísk ummæli foreldrafulltrúa vekja reiði íbúa. Oh my god. Hvað þarna á ferðinni? Nú eru nasista veiðararnir búin að finna einn svartan sauð til þess að níðast á. Þarna hann mættur. Tómas Hilmar Ragnarsson sem sagt komin í skotskífuna hjá góða fólkinu. En hann sem sagt einn af þessum foreldrafulltrúum sem að haft eftir í frétt á RÚV að hún lítist illa á áætlanir Reykjavíkurborgar börn í alþjóðlegri vernd inn í Breiðagerðisskóla og þetta, það hljóma kannski illa þetta móti börnum í alþjóðlegri vernd en þegar betur aðgáð þá það alls ekki tilfellið og ég reynda með fekk sent greinagerðina sem að foreldrafélag eða Breiðagerðisskóli sendi sem sagt ályktun sem að Breiðagerðisskóli sendi fyrirgefðu Birta sem sagt heitið á þessu verkefni sem eru flóttabörn eða sem sagt alþjóðlegar vernd börn sem eru í Reykjavík og málið það að sem sagt Reykjavíkurborg vildi að þetta sett inn í einhverjar stofur í skólanum en það því að rekin ákveðin aðskilnaðarstefna þarna, það að segja börnin ætti að vera í matartíma og öðrum tíma og ætti að vera í einhverju stofu og það væri svona, þau getur séð hinn börnin, séð íslensku börnin í fríminútum og svona, en það ekki samskiptið þarna á milli og þetta var allt mjög skrítið og í stuttumáli skólaráð Breiðagerðisskóla og undirritað af Þorkeli Daniel Jónssoni skólastjóra Breiðagerðisskóla sendi þessa ályktun til Reykjavíkurborgar og ég ætla að lesa hana fyrir ykkur. Skólaráð Breiðagerðisskóla styður ekki tillögu skóla- og frístundaráðs að Birta yngri deild verði staðsett við Breiðagerðisskóla né að skólinn verði ábyrgur fyrir starfsemi og rekstri hennar. Þessi afstaða var samhljóma meðal fundarmanna og byggir á eftirfarandi röksemdum. Það óhjákvæmilegt að Birta muni þrengja að starfsemi skólans á ýmsa vegu. Með vísan í greinagerð skólastjóra möguleika Breiðagerðisskóla til að hýsa Birtu ljóst að tæplega húsnæði nógu stórt til að hýsa starfsemi Birtu og skólans svo vel fari. Á meðan að nemendum skólans fjölgar ekki hægt að nýta útikennslustofur fyrir starfsemi Birtu en ekki verður hægt að veita aðgengið að sundlaug, íþróttahúsi eða list- og verkefnastofum að óbreyttu. Jafnframt matsalurinn í skólanum of lítill. Það mikil óvissa tengd þessu verkefni hvað verður önnur áhrif sem það gæti haft á skólastarf. Skólaráð hefur áhyggjur af því að þegar verkefni komið í hús muni þær vinda upp á sig og valda ýmsu ófyrirséðu álagi sem hafi áhrif á gæði náms og kennslu við skólan. Af þessum sökum leggur skólaráð Breiðagerðisskóla til að Birtu verði fundin annar staður en við Breiðagerðisskóla. Fyrir hönd skólaráðs Breiðagerðisskóla Þorkell Daniel Jónsson skólastjóri. Þetta það sem þið sögðu, við vitum auðvitað að rekstur skóla í Reykjavík gengur upp og ofan og við vitum að gæði námsins sem börnin að fá í skólum í Reykjavík það fer ekki mikið fyrir þeim meina í samkvæmt PISA-könnunum og svo framvegis það raunar þannig og sérstaklega drengirnir sem eru í skólunum í Reykjavík og víðar á Íslandi reyndar þeir verulega undir högg að sækja og það þarf mikið að gefa í og spýti í lóana í skólum í Reykjavík til þess að börnin okkar nái yfir höfuð að skilja lesin texta, nái að læra starffræði og svo framvegis. Það ætti svona að vera aðalfókusin í skólum núna. Já, og þess vegna ég ræddi mitt við Tómas Hilmar þarna sem sagði mér að þau hefðu bara viljað að Reykjavíkurborg myndi bara útvega þessum flóttafólki, flóttabörnum bara alveg sér skóla þar sem að þau ekki einhverju svona aðskilnaðarstefnu að sjá íslensku börnin út gluggan eitthvað og svo kannski eftir hálft ára þá þau tekin í burtu og tala ekki það margsinnis komið fram erfiðleikarnir sem að tengjast í þegar að flótta börn sérstaklega eru búin að tengjast þau eru síðan að fara og svo framvegis að þá hann vildi meina að það væri miklu æskilegra að það bara gert vel við þetta fólk með sér skóla þar sem að eru bara flóttabörn fengju almennilegt nám
og það er því kosta almennilega til, ekki bara sett eitthvað 1,5 stöðuskildi að sinna sko 50 eða til 100 börnum, hvað sem það var, gera þetta almennilega, þannig að þau höfnuðu þessum, þeim fannst þetta kemi ekki vel út fyrir sko bæði flóttabörnin sem ætti að koma þarna eða börnin sem að væru fyrir sem að skólanum ber skylda til þess að mennta og halda vel utanum, að þau myndi bara einfallega ekki ná að sinna skyldu sinni og sagt, ná að sinna þeim verkefnum sem þeir að gera ef það átti að leggja þetta ofan á þau líka. Og þá er þetta allt saman túlkað sem mikil og rasísk ummæli. Það er að segja Tómas Hilmar Ragnarsson segir nákvæmlega hvað í fréttum RÚV. Hann segir að áformin hafi verið vanhugsuð. Við höfum bara áhyggjur af glundroða í kringum þetta og það kom ekki nógu mikið fé til að gera þetta sómasamlega. Við viljum hafa þetta bara sér, að þetta sé ekki að blandast með krökkunum sem eru í skólanum nú þegar. Þetta er ekki gott fyrir þau og vitandi það að þetta sé tímabundið úrræði og að börnin fara að tengjast og þetta verður allt og erfitt fyrir krakkana sem eru að koma þarna í skólan tímabundið og fyrir krakkana sem eru þarna allt árið. Og þetta var það sem þetta var það sem hann sagði og þá er sér að núna hlupið upp til hand og fóta og skrifaða fréttir og Facebook statusar hjá nafntóðu fólki sem að lýsa yfir áhyggjum af rasískum ummælum skólafulltrúans. Ég næ ekki hvað er rasistið sem hann er að segja. Nei, ég skil það vel að ég er einmitt með að sjá það sko. En það eru hann er bara móti að þetta sé í skólanum og vill hafa þetta sér. Já, og sko allir foreldrar sko, það er nú fullt af einhverju liði sem að hleypa fram og segir ég sem foreldri er ekki sammála þessu, ég vil taka á móti öllum, sko, en það er fínt svo lengt sem það nær sko upp á dyðaskreitinguna og allt það, en við viljum öll að börnin okkar fái mannsæmilega menntun og auðvitað viljum við að við getum boðið flóttabörnum upp á það líka, en ef þetta þýðir það að þessi öllu blanda í eitt graut og þetta verður þá verra fyrir alla, þá er það ekki gott fyrir neitt. Nei. Og þetta er sko viðbröðin eru, það er Hilmar Hildar Magnúsar sem er fyrirverandi, hann er ekki formaður samtakana 78, en ég held að ég sé að örgla að fara rétt með það kannski. Verkefnastjóri atvinnu og borgunarþróunar hjá Reykjavíkurborg. Já, ég held að hann hafi verið áður hjá 78 en ok, hann segir mér sveldist á hafrefrasinu í hádeginu þegar ég heyrði Tómas Hilmar Ragnarsson tjásu börn í leita alþjóðlegrar vernd. Við viljum hafa þetta bara sér. Þetta verður að vera aðskilið, svona kannski eins og í Bandaríkjunum fram til 20. öldinni, Suður Afríku, Ísrael, frá börnunum hans, eða hvað er á maðurinn eiginlega við. Þetta úrræði. Já, og svo voru einhver fleiri sem voru að, hvað var þetta? Ingiberg Ottesen, fyrirverandi kennari, hún segir ummælin vera rasísk. Mér finnst þetta bara svo ljótt að ég á ekki til eitt einasta orð. Ég skil ekki hvað hann meinar með því að þetta sé vont fyrir börnin sem koma þar sem þau fari hvort þið er. Hann gerir þá ráð fyrir því að þau fái enga vernd og síðan að þetta sé vont fyrir börnin að vita að þessu, sagði Ingiberg í samtali við Vísi. Börn á flótta er ekki eitthvað ljótt sem þarf að þagga niður. Það var náttúrulega enginn að segja það og hann er fulltrúi foreldra og er að tala hagsmuni skólabarna sem að eru bæði hagsmunir skólabarnana sem að þarna eru fyrir og þeirra sem að koma með einhverjum flóttamanna úrræði. Þetta þarf að vera vel gert, þetta þarf að vera vel haldið utan þetta og þetta þarf að vera þannig að það kom ekki niður á neinum sko. En það er alveg pottið til fólk sem er til í að segja ég er alveg til í að barnið mitt fái aðeins lakari menntun til þess að við getum tekið á móti flóttabörnum. Þú veist. En hversu djúpt ristir það? Er í alvöru talað? Er fólk til í að við séum að kosta til lakari menntun til barna okkar? Nei, við myndum frekar vilja sjá ef við ætlum að taka móti flóttamönnum þá þarf að gjöra svo vel að fylgja nægilega mikið fjármagn þannig að sé hægt að bjóða upp á menntun fyrir flóttabörnin og að menntun barnana sem fyrir eru verði ekki síðri í kjölfarið. Það sé ekki, þetta þurfi ekki að koma niður á menntun barnana. Það er bara
galið að þykjast finnast það í lagi algjörlega. og en þetta Tómas Hilmar þessi þarna að kynnast því hvernig það að vera tekin fyrir í nýjasta nornaveiða höndi sko og og mál eitthvað foreldra barna í reykvískum barnaskóla upp sem einhvern Hitler þú veist, þetta náttúrulega bara þetta væri mjög hlægilegt ef þetta ekki, það svo klikkað og ég veit alveg hvernig honum líður, þetta ekkert grín að vera málaður upp bara á lesnasta miðli landsins sem aðal rasist í vikunar þeir ætti að vera með þannig pistil og vikulega en það engin rasism í þessu þú veist, á þess að ég sé búin að kynna mér eitthvað þetta úrræði hvernig það er gert þú veist, þá veit ég ekki hvort að þetta sé slæmt eða gott á menntakerfið á krökkunum bursið frá því, þá er þetta bara skoðun skilurðu, mér finnst þetta ætti að vera á sérstað það er ekkert rasist við það og en já, þetta fólk elskar bara að kalla einhvern rasista sko. Það er bara al hobby á sem við lið og það var eitt félagi minn daginn sem spurði finnst það góðið þættir hjá þau Frosti en hvað er þetta vók hann sem þú ert að tala um alltaf og hvað er hann búin að búa? Það og það sko já, veist, það er margt fólk sem hefur ekki átt að segja áskilur hvað er í gangi og það til dæmis þá sé fólk sem að sér rasisma í öllum hótnum fólk sem að sér kvenfyrirlitningu í öllum hótnum fólk sem að sér transfóbíu í öllum hótnum fólk sem að sér menningarnám í öllum hótnum þetta er vók fyrir ykkur sem að eru ennþá að reyna svona fett ykkur í þessu orðasaladöllu það er til dæmis vók allir eru fórnarlömb nema hvíti kallmenn eru gerundur þeir sem vera með þessa skoðun það er últravók sko. og þetta er kannski á einhverju undanhaldi en ég held að það sé meira það að venjulegt fólk sé tilbúið til þess að segja nei, hingað ekki lengra sem að það þorði ekki áður það er meira það en vókið er samt alveg að sækja í sig veðrið og það sjáum við bara á kynjuðu skuldabréfi ríkisstjórnarinnar, það sjáum við á stofnun jafnréttis stofnunar sem og bara þú veist endalaust talum bakslagi hinu og þessu varandi svokölluðu mannréttindi sem orðið mjög vítt hugtak það orðið mannréttindi að þurfi ekki að móðgast það má enginn segja neitt sem að mér fellur ekki geð því að það mín mannréttindi að þurfi ekki að móðgast bara og þetta það orðið þetta orðið mjög stofnanavætt þetta komið inn í stjórnmálinn fyrir löngu síðan þannig að vókið, nei, það er ekki á undanhaldi en það eru raddir, það eru fleiri og fleiri raddir sem að tala gegn því þú voru að segja bara eitthvað við þessu sko. Og það er gott og þess að vókið það er ósjálfbært rugl sem að hefur engan kjarna til að byggja á annað en bara svona einhverja dygðaskreitingar þannig að á endanum vonandi náum við að hreinsa þessa bakteríu, þennan vírus úr Homo sapiens á Vesturlöndum en það er langt í land það er bara þannig